Una crazy stunt race include 12 warride da fare tutti di fila Ah, ma vaffanculo va, vaffanculo Una cosa avevo chiesto, famole facili Bene ragazzi e bentornati qui, su queste nuove Dai, ma cazze, comunque non hai detto qui è Ron Qui è Ron, qui è Ron, è vero, è vero, sono io, sono proprio io Non sei più quello di una volta, Teo Che cazzo, sono proprio io Ti prendo le curve e ti rovino la gara Cioè ti prendo le... No, vaffanculo È tutto un warride, mazzo, fai il buono Posso fare dei riferimenti fascisti sottovoce? No, no, Ron Comunque raga, siamo qui con il solito gang del bosco E questa è una gara brutta Ehi gamba Io andò piano, mi sono... Dai, raga figa Ma secondo quale logica ci sono le pale Lelo, si, lelo, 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 lelo Ho notato con grazia che sono due giri Holy shit, eccola qua la costruzione della vita Da come si è, cita, veramente Ah, che belle costruzioni No, ma raga, ma che cazzo Ah, ma io in tutto questo che macchina ho preso? Oddio, oh, oh Ma è un cazzo in elezione Guarda che roba, raga, che warridate che ci sono Sto vanno Che atterraggio Sopra Dread Oddio Oddio, ma che roba, raga Che cosa malatissima, non ce la faremo mai a farlo Ah, mi fanno male gli occhi, c'ho l'epilessia Fuck, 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 te ho rallentato Eh, vai veloce, Dread, veloce, veloce Eh, più veloce di così, cioè, devo comprare un altro gioco Che vuol dire? Lascia a perdere, fate cazzo in tua Oh, mio Dio Oh, eh, ok, hai preso male Ho capito come funziona No, figlio di una puttana, spero che muori Gabbo, non ho ancora letto una parola Prima di oggi, sono un bestemmione No, Dio No, no, raga No, vabbè, raga, è tutto così infinito Eh, sì, sono un po' Ma siete sicuri che al jackpoint non si può prendere in qualche altro modo? Un minuto da cerchi di baggare Sei proprio un essere inutile comunque con queste gare, Ron Fatelo proprio dire Cioè, ti odio proprio con disprezzo Dai, Gesù No, vabbè Con disprezzo Fatto, l'ho fatto Come l'hai fatto, ragazzi? Sì, l'ho fatto Non è vero Zitti No, non è vero, sto al secondo Cristo Noo Dai, raga L'hai fatta, Gabbo? Sì, sì Madonna, tu ne sei veramente un fottio Ne sono un dot bomber No, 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 noаче No, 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 Ron Devi morire Ti voglio vedere un po' sanguinante Ma perché? Ma ho sbagliato l'ultima Devi morire sanguinante Ma perché queste cose macabre? Eh, ho zitto a tua madre Gabbo, non sei così ruento Ne mi confronto Gabbo, sei veramente absetto Cristo Dio Però non essere così ruento Dio ledro Dio ledro Dio ledro Che cos'è Dio ledro? È un ladro e un cedro Un dio ledro Non ha senso La metà doppia Curioso Ma regà Se il Ron ho sbagliato Nove Chi è questo fucking giallo Dieci Mo sbagli Ron Undici L'ho fatto Oh mio dio Che agonia Sta cosa Regà Forza Esplodo Eh vabbè No Ho sbagliato all'ultimo Ho sbagliato all'ultimo Ho tre minuti da blur Regà Ho sbagliato al dodicesimo Regà È umiliante È umiliante È un botto Eh Mo Gabbo vinto Eh vabbè Cioè io non ho parole Guarda Non in Gabbo mode L'ho fatto anche la seconda volta Bella Sì Sei stato doppiato da Gabbo Il cazzo di Squared Giro 2 di 2 Vaffanculo Va No Sto scherzando Ho perso Ho perso zio Potresti ancora vincere Oh Forse no Mamma mia Che simpatica Madonna ma andai una vita Ha mangiato un pagliaccio Ma sei caduto anche tu La tua mossa è stata completamente useful Ma non ti ho A parte E chi usa Coglione Allora se ce la faccio il primo tentativo Ancora posso arrivare No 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 Ragazzi Eh niente Mi ha ripreso ronna Arrivo terzo No Giamma A parole tue Gabbo comunque Bebe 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 Raga Sono tipo al nono Nooo Vallo Godo Quanto posso godere Pezzo di merda Inutile No zio Calma stai attento Puoi dirlo dopo No è vero è vero Mi dispiace Ron Mi dispiace tantissimo Che schifo Seconda posizione no Ma l'avevo fatto tutto L'avevo fatto tutto Sono stato in Gabbo mode apposta Oh raga è un tot che non c'è la Gabbo mode eh Non va mica bene Infatti non sai più quello di una volta Gabbo Eh non so Sì però Teo non puoi sta zitto Devi intrattenere eh Intratteni tua mamma Parla Gabbo sul serio Intratteni tua mamma Veramente in questo momento Sì Sì Fa Sei Bestie Guarda dove è il checkpoint Che agonia Già strano comunque ho appena messo Iron Man Ce ne ronto la Vaffanculo mi mangio una fragola Che cosa gangster che hai appena detto Marzo No peraltro il problema è level asian style Ve lo dico se non arrivo primo qua Promesso mi lancio dal balcone Bo no Non è uno di marzo Mi sa che sta cosa delle scommesse C'è un attimo data dalla testa Potevi fare una scommessa migliore Gioco d'azzardo non è colpa mia Ragazzi ma è un buono bagatissimo questo No ragazzi dove devo andare Oh preso Non so dove devo andare Ma che cos'è questa mappa di merda Prendi la moto imbecille Parco due Ho glionato a grindare Male Perché non ci sono i vecchi su sto cantiere? Non è veritiera? Cartine cartiere No ma è sceso a piedi a spararmi che è? Sì sì cazzo Inizia la parte divertente Fred non ti fermare E non ce la fa Vuoi tamblare Vabbè è lo stop Lo stop C'è l'unico stop che ho rispettato su GTA 5 probabilmente No mi sei bloccato dentro Oh ma sono tipo il Ma faccio un minchia No dopo Quello che verrà dopo Oh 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 L'ho fatto Che bello Ma raga ma è un fucking labirinto Ma come si fa a prendere quello dopo E lo stop Ma come è chiuso? Bisogna che l'hai da? L'uscita è l'altra entrata Lo sapevo io Dio e nai Puttana Sanoda Chifosa Te hai le tue gare di merda Dio e nai Veramente che gara del cazzo Che è questa? Comunque la state prendendo bene Vedo Eh ma è qua dietro Ah fuck Eccolo Holy shit Bestia Ma mi voglio risalire di nuovo E finalmente prendiamo le ciole Per una volta Per tutta una fica Dove cazzo devo andare Madonna Olè Forse così Poi sali qua E fai tutto qua Sto facendo delle cazzate all'ultima Olè E mo? Ma io non ho capito ancora Dove devo andare Oddio Come l'ho preso qua? Sono dentro il tubo rosso Sono dentro i semafori Oddio quanto è lunga sta cosa No no hai vinto Hai vinto Ok Perché si Oddio ma va che ragazzi La parte avanti è bella eh Freschissima Oh c'è il traguardo Eh sta di cazzo Guarda all'ultimo Non ci voglio credere No ma bisogna glaitare Sì E sono arrivato Grazie al maestro Eh dimmi Fai uno due tre quattro con me Che mi sarà stoppato l'audio Vai Gabbo in penna No vabbè ragazzi Sono arrivato Ed è gol di Gabbo Guarda che non arrivo Perché Gabbo c'è il cazzo minuscolo Come mia Ma non ce l'ha il cazzo Ma è tivo A punto Gabbo A punto Ma io Lo faccio ad essere terzo Grande zero punti per me Questa è bella eh raga Qua non si può dire niente Vabbè è una forza Grazie Oh complimenti Holy shit che errore Devo perdere le mie posizioni Per queste gare del cazzo Ma se sei arrivato secondo Secondo e secondo Cosa ti lamenti Anzi devi dire Che è in polemica infinita Sei sempre in polemica Senza un motivo Vabbè Stai calmo Stai calmo Stai molto calmo Ah guardate I due falliti Sono andati insieme Ecco io sono Morco Ma che problemi hai Ron Che problemi hai Cosa ho fatto Mi hai preso in pieno Stavo roteando Mi hai preso la pala Ho fatto più trick oggi Su GTA Che su MV2 Pensa come hai brutto La tua vita su MV2 Oh No no Girate Si è girata sta botta Allora io vado di qua Con tutti gli altri Ovviamente Tutti qua Sono ultimo Come Gabbo è infinito No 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 Dread Dread Calma Ron eviti di fare sorpassi Tanto questa E qui è inutile Fare sorpassi Che cosa vuoi Ti ho toccato Cioè io Ti ho toccato Non ho capito Marza mi manda in aria Tutto qui Minchia Regà Me la porto a casa E vabbè Sono tre giri Gabbo non è che Se vinci una gara In realtà Sono primo Se vinco Sono tre giri Vabbè Ma perché io Primo ti ho aiutato a salire Perché fa Gabbo A essere così davanti Al prossimo Lo metto Cioè Intanto però Al prossimo Arrivo quinto Ora che Travo che la mentino Oh il loco Quintissimo sono Sono fottutamente Eh vabbè Sei quintissimo Potete prendervi in pieno No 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 Marza Ron Che cazzo No Marzo fai schifo Marza fai schifo Mi sei venuto andato su tu Mi hai tagliato la strada No Ron Hai dieci giorni di vita Hai dieci giorni di vita Ti ero passato apposta Di fianco Per non toccarti Ma non è assolutamente vero Mi hai completamente mirato Ma cosa Hai dei problemi Hai dei problemi Cioè Non lo so Dimmelo Guardalo oggi com'è incattivito Oggi è un tot cattivo Blar Eh Eh Blar Eh vabbè Lelio Mo' io comincio a chiamare Gabbo Lo chiamavo a chiamare Gubbo Non lo so Gubbo si è famosissimo Gubbo eh Io c'ho Blur davanti Mo' io tiro un ruzzone Lo faccio votare fuori Guarda che arrivo Blur Che ti faccio male Guarda Ti dovresti far solo Perché è una vita Testa di cazzo Guarda che arrivo Guarda che arrivo Ah Sono qua Sono qua Sono qua Sono qua Sono qua Ma fatti una vita Fatti una vita No Si Si No Godo Madonna Quanto posso godere Pezzo di merda Quanto posso godere All'ultima curva No che cancretto Di merda Che sei I got the cancer Ma sei lamentato Tutto il tempo Che schifo Che schifo Che schifo Che schifo Io comunque raga Ogni volta che vedo Un Instagram stories di Ron Mi emoziono Perché so Che anche lui Usa Instagram Mi sa Che nelle mie corse Si creerà un tot di dissing Però eh Ma Gabbo Lo offendiamo ogni volta Ma no io Io Gabbo Li voglio bene Oggi tocca a me Oggi si Perché tu mi hai buttato fuori Il capo Ancora Mamma mia A Twins A Twins Quindi dei due Ci saranno di voi giri della morte Scritti Probabile Ma è quella di prima Simile mi sa No no È diversa ragazzi È lo stesso creatore Che ho preso Lo stesso Oh Eh vabbè Andrade Vuoi le botte Vedi che è diversa Te l'ho detto Si è completamente Differente ragazzi C'è una rampa Necessito di sapere Se c'è l'aiuto Giocatore in coda Si c'è C'è Recuperi eh Se non c'è l'aiuto Il giocatore in coda Stazito Vedi che c'è il giro Della morte Orco schifo Orco schifo Madonna mia Che cos'è Oddio Come si gira la macchina Girati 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 Di nuovo Come si gira la macchina Eh ho perso la gara Per quel colpa Di questa cosa Come si gira la macchina Marzo è risparito Dalla mia virtuale L3 Ciao ragazzi Cazzo è stato bello Cazzo Ron and Furious Oddio Oh no No L'ho mandato a fanculo Stagara Vedo un muro nell'altro Sempre in culo a me Ma mi ha Incredibile Mi ha atterrato in testa Raga Mi ha atterrato in testa Raga C'è Dread Spinge Ron Capo Gli atterra in testa E io vado fuori Oh è bellina però Dai Bellina Bellina Si bellina Non troppo bella Oh è molto bella Invece Guarda Io ho buttato tutte queste gare Per colpa del fatto De non Che Vabbè Vaffanculo Vi volete accappottare pezzi di merda Accappottare Accappottare la pelle Anzi ho spinto R1 E sono esploso Vabbè basta Oggi non comunico Oggi basta Oggi gente incazzata a caso Cioè avete le vostre cose Senti te devi provo Sta zitto Essere umano Che non merita la vita Proprio Eh che cattiveria Ehi Oh ma che cazzo Ci fa Gabbo qua Eh cosa si deve fare Secondo te Devo andare a vincere No Ma va come lo scarponiamo No Dread Eh ma hai spinto tu Cioè nel senso Non volevo curvare Perché ovunque andavo Facevo del male alla gente Oh va Gabbo che ti prova È incredibile Eh Gabbo viene Rompel cazzo a me Non ci credo Vabbalo lì Gabby Square De bagarre Faglio di puttana No non ti ho toccato Gabbo Buttalo fuori Ron Buttalo fuori Ron E la player Buttalo fuori Ron Se no ti avrei buttato fuori Buttalo fuori Ron Allora io ho fatto l'amico eh Non mi buttare fuori Ricorda che si ha scopato Johanna Ma non è vero Allora gli passo sopra la testa Bravo Vediamo se sei uomo E se sei in grado di giocare corretto Cazzo Eh vabbè Non ti ho visto Eh fai schifo Guarda ti aspetta Guarda Mezzo uomo Che cazzo fai Gabbo Oh sbaglia strada Red lo sai che io ti devo una buttata fuori vero Eh fate in fretta senza toccare me però possibilmente Parca 2 Red No Fai schifo Fai schifo Ma che vuoi Mi stavo difendendo Fai schifo Mi stavo difendendo Fai schifo Ma scusa te io ero primo che vuoi Ma mi hai tagliato la strada sul traguardo Mi stavo soppostando in modo corretto Ma sei arrivato secondo uguale No Don't be upset Niente sono arrivato terzo in questo elenco Io ho finito una gara Vabbè tanto prima non ci arrivavo lo stesso Comunque per oggi ragazzi è tutto Ha vinto Gabby Squared In modo onesto Fateci sapere Boh niente qualcosa Cazzo devo farmi sapere C'è sempre l'hashtag di lanciato da Dread Che dice che Gab è un finocchio Ah ok Posso mettere anche quello nei commenti Se volete è importante l'intervento maestro Ascettate un bel mi piace Raggiungiamo i 30.000 like Per avere altre gare Settimana prossima E noi come sempre Ce ne andiamo a fanculo Chiuderemo di tutto Ciao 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 Ciao